Kama hivi kuruka baba. Nenda bwana ntauliza ifa ya. Inaweza kumenda nusu. Na ndi buba badivo. Ndogo kuyaka moto ambi. Wambiga siko nkuto watsu kwanteje. Basi mulali jani makama jani mulali madresi mabedi hizi nuzira Mozambique haru wambiri wina wapira za haru wambiri wapya wina wapya haru bano mulindine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mkulu wa polisi mdziko muno wadzudzula atsogoleri a zipani za ndale pokolezera ziwawa. Inkosi Chindi ya mboma la Mzimba yachotsa nyakwa zina kamba kulankhula pa zamikangano pa ndale. Ndipo nkhani zina bungwe la Solidaridad lalimbikitsa amayi pa ulimi wati. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathoyamba mkulu wa polisi mdziko muno mayi Merlin Yolamu wadzudzula atsogoleri a zipani za ndale pokolezera ziwawa pa ndale mdziko muno. Mayi Yolamu anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo umene apolisi anakonza obweretsa pamodzi magulu a zipani zosiyanasiyana pofuna kuthana ndi ziwawa pa ndale. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ayolamu anati kunyoza anzawo kumene atsogoleri a zipani zina amachita pa misonkhano ya ndale kumapangitsa kuti anthu ena achiteza ziwawa. Iwo anati kunyoza ena pa misonkhano ya ndale ndikobwezeretsa mbuyo ulamuliro wa demokrasi. Kotero anapempha atsogoleri a ndale kuti alimbikitse umodzi pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chino. Pamene amalawi tikupanga makampeni, tikupanga misonkhano yokopa anthu. Mwina kaya tikukopera chifukwa anthu amatheka kupangitsa misonkhano ngati ndinapangitsa inewo. Ena amatha kumayenda m'manyumba mwa anthu, ena amatheka kupanga njira zosiyanasiyana. Tiyesetse kuti tipange misonkhano wabwino. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Center for Multi-Party Democracy Adalitso Magelegele analimbikitsa atsogoleri a zipani za ndale kuti adzionetsetsa kuti akukambirana ndi anzawo pakakhala kusemphana pa nkhani zosiyanasiyana za ndale. Mene pali anthu awiri atatu zokangana sizilephera. Koma ife ngati Center for Multi-Party Democracy chimene timalimbikitsa azipani amene tikugwira nawo ntchito ndizonena kuti ngati pali kusavana kumene kuku anthuwa akuyenera kubwera pamodzi ndi kumakambirana. Ija mchizungu amanena kuti contact and dialogue. Abwere pamodzi. Ngati mwina anyamata azipani zosiyana ziwiri ku Lilongwe asemphana maganizo. Akulu awo abwere pamodzi kuti kwenikweni chimene anyamata athu
mwina chimene asemphana azipani zosiyanawa ndi chani. Wapampando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chapakati ya Patrick Chilondola komanso mmodzi wa akuluakulu a chipani cha UTM Joseph Chidanti Malunga anafotokoza kuti zipani zawo zili ndi chidwi chachikulu chofuna kupititsa patsogolo bata ndi mtendere mdziko muno. Mwambo unabweretsa pamodzi akuluakulu amagulu osiyanasiyana monga ochita kabaza, ochita malonda osiyanasiyana komanso mamembala a zipani zosiyanasiyana monga MCP, UTM, United Democratic Front UDF, Peoples komanso chipani cha Democratic Progressive DPP. Mwambo unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka ku Mchesi kukafika pa bwalo la masewero la Masintha kukawale mu mzinda wa Lilongwe. Inkosi chindi ya mboma la Mzimba yachotsa zina mwa nyakwawa zake zimene zinakachititsa msonkhano wa atolankhani kumene zinakalankhula pa zamikangano pa ndale imene ilipo kudera la pakati mboma la Mzimba. Inkosi chindi yachenjezanso mafumu amene akuchita ndale kuti awachotsa kunyakwawa akapitiriza kutero. Samkalimira ayindilipoti. Inkosi chindi yapereka chenjezoli kulikulu lake kweutini mboma la Mzimba. Inkosi chindi yanena kuti iyo sinatume mafumu kuti akachititse msonkhano wa atolankhani kumene adakauza chipani cha Kongresi kunena kuti chisachititse chisankho chachipulula kudera pakati mboma la Mzimba. Mfumuyi yati mafumu amagwira ntchito ndi boma lomwe lilipo pa nthawi imeneyo ndipo ananena kuti sakuyeneranso kuti adzikondera munthu aliyense yemwe akupesana nawo pa chisankho. Mafumu awo omwe amayankhulawo anavekedwa ndi ineyo takuwalanda nthawi inayi yonse ndiyo kuti iwo si mafumuso iwo sangagwireso ntchito ndi ine. Iwo kenakanena kuti chipani cha Kongresi chikhoza kuchititsa chisankho chachipulula kudera pakati mboma la Mzimba ndipo adawonjezera kunena kuti iwo ngati mfumu ikukonda anthu onse omwe akupikisana kuderali omwe ndi a Vitumiko Mumba nduna ya zamalonda komanso a Adamson Kuseli omwe ndi mlengezi wa presidenti pa chitukuko cha kumidzi. Koma poyankhula ndi Times mwapadera Alumbani Jele omwe adachititsa msonkhano wa atolankhani anati iwowa alibe nkhawa ndi chiganizo chomwe mfumuyi yachita. Mulumuzana Mshawa Soko omwe ali mu komiti yolangiza Inkosi chindi anati posedwapa mfumuyi isankha mafumu omwe adzigwira ntchito mu ofesi mwawo. Kunoko kuti kukhale mtendere tikuwapempha akuchipani cha Malawi Congress ku secretariat kandi ku region kuti akhale pansi apange iron out zonse zovutazo zimene zikupangisa kuti anthu asavane, anthu azavoteso kuno chisankho chokomera aliyense. Ana athu awiri amene akupikisana kuno ndi ana athu onse ndi achitukuko. Ife ngati mafumu ana onse ndi athu timakonda onse, ndipo sitikufuna kuti ana amenewa agawanikane azimenyana chifukwa cha influence yochoka kwina. Chipani cha Kongresi chidachititsa chisankho chachipulula pa 11 Meyi chomwe sichidavomerezeke ndipo anthu ena pa tsikuli adamenyedwa ena kukhapidwa. Nduna za madzi ndi ukhondo Mayi Abida Mia yayamikira ubale wabwino pakati pa undunawu bungwe la Blantyre Water Board ndi konsolo ya mzinda wa Blantyre pa ntchito yolimbikitsa ukhondo mu mzindawu. Mayi Mia anena izi atayendera ntchito yomanga zimbudzi komanso msewu wopita ku mtaya wa Mzedi mu mzindawu. Daniel Zimba ayindilipotiri. Boma kudzera ku bungwe la Blantyre Water Board lidakhazikitsa gawo loyamba la ntchito yolimbikitsa ukhondo ya zaka zisanu mu ndondomeko ija amati Malawi Water and Sanitation Project kutsatira mliri wa kolera mchaka cha 2023. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Abida Mia ati pansi pa ntchitoyi makiyosiki amakono otapira madzi 15 akumangidwa, enanso 15 akukonzedwa, ndipo mmisika ndi mzipatala za madera osiyanasiyana mu mzindawu mukumangidwa zimbudzi za makono, komanso msewu wopita ku mtaya ku Mzedi wamangidwa pansi pa ndondomekoyi. Lachisanu Amia anayendera ntchito yomanga zimbudzi ku Makheta komanso msewu wopita ku mtaya wa Mzedi, ndipo ati akhutira ndi mmene ntchitoyi ikuyendera. Zimene zithandiza anthu kwambiri kwa kuchepesa matenda kolera komanso anthu analibe matoilet abwino. Mwina mukuonera muno kuli matoilet awiri, imodzi ya azimayi, imodzi ya kole
ndiye tinapasa product yopanda chikole komanso yotsikirako mtengo kusiyana ndi imene angatengere anthu ena. Ndiye tikhoza kuwalangiza makasitomala acho ntikunena kuti mubwere ku banki, tiyeni timve business yanu ndi zosowa zanu, tikupasani facility yoyenera ndi inu yomene mulili. Mmodzi mwa mabizinesi omwe akupindula ndi chithandizo cha banki ndi Dorothy Mwanamanga, yemwe ali ndi bizinesi yotchedwa Hills and Fields. Ngongole ya ku National Bank yotchedwa Mayangate imene timayitenga pa rate yochipa ena tipindulira ku business kwathu kuti tipange expand chifukwa poyamba timangogulisa sabato zokha pano tikupatsa kuoda zinthu zina ndi zina ndipo show yakula kwa basi. Malangizo athu ndokuti amenewo asaope ndithu. National Bank imathandiza amabizinesi ang'onoang'ono ndi akulu omwe moti minors very small mpaka napanova tafika apo kuti atipanga social guest ku trade fair zinthu zimene zatipinduliraso kwambiri kuti tipeze makastoma anyuwani ndi masales athu achuluke. Ena omwe apindula nawo ndi a Mike Silia, mkulu wa Status Furniture, ndipo anayamikira banki chifukwa chopereka ndalama zambiri. Chifukwa normally chino chimachitika in business papeza kuti maybe mapanga supply katundu koma payment sinabwere. We've been able kupita ku National Bank ndokazo ndini ma invoice awa sana ndilipire koma ndifuna ndalama. National Bank within 48 hours amata kukwanisa kuti okay based on my invoice awa ngozi kupasa paka advance ndalama yakwana so much zathandiza kwambiri cash flow kuti isakhale ngati mutwali. Chionetsero cha trade fair cha chaka chino chikuchitika ndi mutu wakuti kulimbikitsa kusintha pa zachuma kudzera mafactory otsogozedwa ndi magawo aokha. Bungwe la Solidaridad limene limalimbikitsa kuti amayi azikhala odzidalira pa ulimi lati ndilokhutira ndi njira zolimbikitsira amayi zimene makampani ati mdziko muno akhazikitsa. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Evelize Neves wanena izi pazokambirana zolimbikitsa amayi maudindo ku Luchenza mboma la Tcholo. Bungwe lati Association of Malawi lachititsa msonkhanowu pofuna kulimbikitsa amayi kutenga nawo gawo makampani opanga tii. Amisozi Kamwendo Magaleta ndi mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Solidaridad mdziko muno. Amayi akutengapo gawo kwambiri pa nkhani ya ulimaji chifukwa tikaona kuti anthu ambiri amalembedwa ntchito chifukwa ngati ndi industry imene kubwera number 2 tikatengera boma kumbali anthu olembedwa ntchito tili ndi anthu ndoti 60,000 plus amene amalembedwa ntchito mdziko. Ndiye mukaona pa nambala imeneyo 35% ndi anayi ndikuti ndi nambala yaikulu ndithu. Ndiye tikaona ndithu ngakhalenso tikapita kualima ang'onoang'ono azimayi ambiri tikatengeranso kunoku kumene kumalembedwa tii kutcholo ndi kumulanje malo kwambiri ndikumakumenera kuti ndikuchitengwe chichewa chachita kunono kuti malo ambiri amakhalira amene eni ake amene akuwapanga ndi azimayi. Ndiye muona soti alimi ambiri ndi azimayi. Ndiye tikaonetsetsa chiwerengero cha azimayi akutengapo gawo magawo kutengera mulimi komanso kutengera anthu ogwira ntchito. Mayi Misozi Kamwendo Magaleta. Ndipo mawu ake mkulu wa ntchito yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ku bungwe lona za ulimi wa tii mdziko muno. Gender policy imene kulimbikitsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi akazi. Ndiye sikufuna kuti policy yathu ingokhala just on paper koma zizioneka pakhale pa ground. Ndiye kutengera ndi chiwerengero cha amayi chimene chili maudindo akuluakulu kuti ndi chochepa sizikugwirizana bwino kwambiri ndi policy yathu. Ndiye kuti tifikire chimene policy yathu ikutilozera tuna kuti nkofunikira kuti amayi alimbikitsidwe apatsidwe upangiri okwanira kuti akhale maudindo akuluakulu ndipo apindulire industry yathu ya tii. Kumeneko ndi kulankhula kwa mkulu wa ntchito yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ku bungwe lona za tii mdziko muno. Mayi Maria Doa Mwanya amene anayankhula
Mai Maria Dowa Mwaya amene anati nthambi inakhazikitsa ndondomeko yofuna kuti amayi nawo aziwasankha kukhala maudindo akuluakulu. Ndipo alimi ang'onoang'ono ndi amayi osachepera 70 ochokera makampani ati maboma a Mulanje ndi Tcholo akuchita nawo maphunzirowa. Ulimi wati umapereka mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 60,000 ndipo 35 mwa anthu 100 aliwonse mwa anthuwa ndi amayi. Boma lakhazikitsa ndondomeko yatsopano imene izitsatira kwa zaka zisanu zikudzazi pa ntchito yosamalira anthu ovutika. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekozi, nduna zachuma a Simplex Chichola Banda inati ndondomekozi zithandiza kubweretsa pamodzi boma ndi mabungwe ndipo izi atero kuti zipeputsa ntchitoyi. Iwa kufotokoza. Ndondomeko imene iyo apindulira Malawi kwambiri chifukwa tsopano ntchito za social protection m'dziko muno zili ndi munikiri ngati policy imene ipereke ndondomeko yoti kodi ntchito zimene tizigwire motani. Mwachitsanzo, malo moti aliyense azigwira ntchito iyi payekha. Madonors anabwera pamodzi napereka ndalama ndiye kuti amayenekera kukhala ndi chida chogwiritsa ntchito akamachita implement ma programs amene ndi chida chimenechi ndi policy imene tayipanga launch leroli. Nduna zachuma a Simplex Chichola Banda. Malinga ndoyimira maiko ndi mabungwe amene amathandiza pa ntchito zosamalira anthu ovutika, dziko la Malawi likuyenera kuchilimika popereka ndalama zogwirira ntchitoyi. Mlembi wamkulu pa za ndondomeko zachitukuko a Patrick Zimpita anati palikale njira imene boma likhazikitse yothandizira anthu otere. Chimenechi chithandiza kuti tsopano tikakhala pansi nkugwirizana tizenda limodzi. Tisinthe. Apa tiyende mwakuti tiyende panguti. Osati kuti ife boma tizikhala nokuthamangisa aliyense mmodzi payekha imakhala ntchito yayikulu kwa ife aboma. Ndi ichi ndi chinthu chachikulu chimene chachitika ndi policy imene. Kulankhula kumeneko kwa a Patrick Zimpita kutifikitsanso kumapeto kwa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mkulu wa polisi mdziko muno wadzudzula atsogoleri a zipani za ndale pokolezera ziwawa. Inkosi Chindi ya mboma la Mzimba yachotsa nyakwawa zina pa maudindo wawo kamba kulankhula pa za mikangano ya ndale. Ndipo nkhani zina, bungwe la Solidaridad lalimbikitsa amayi pa ulimi wati. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso poimba star 1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Mulayi ndine Ronald Mpaso ndikufunira zabwino zonse pene mukupitiza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema namba 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Madzulo abwino.